Pamiarsa, pangupaya antuk ngraksa karesikan wewidangan tur nees wesanan kaon luu ring Bali polih uratian saking samian baga krama. Pemerintah Provinsi Bali kasarengin instansi vertikal, swasta, komunitas, kantos krama adat nyinahang kasumakenan ring sajeroning nyokong program Bali Bersih Sampah. Munggah ring sambrama wecana dane, Bupati Klungkung I Made Satria nugesang, indik pamidabdab nampenin luu nenten sida kalaksanayang yening nenten sida molihang sokongan anggaran. Punika mawinan ring galah pungkuran, pemerintah Kabupaten Klungkung pacang ngwewehin alokasi dana nglintangin APBD saha ngaryanin permohonan bantuan keuangan khusus BKK saking pemerintah Provinsi Bali, sakadi sane kalaksanayang ring Kabupaten Badung, Gianyar, miwah Kota Denpasar. Pamargi inucap anut adung sareng instruksi Gubernur Bali, inggih punika program Bali Bersih Sampah, sane ngaptiang samian angga sida mandiri ring pengelolaan luu. Lianan punika, rencana selanturnyane, tempat pembuangan akhir TPA Sente pacang matutup ring warsa 2026. Anutin saking asil survei Bupati Satria ngwedarang, lahan TPA inucap katureksain madue potensi sane sida kalimbakang dados destinasi wisata anyar. Punika mawinan pemerintah kabupaten pacang digelis nguah tata ruang kawasan punika. Tempat olah sampah setempat TOS Center Klungkung taler pacang kadadosang pusat pengolahan sampah. Bupati Satria nugesang ring sajeroning kecamatan, desa, miwah kelurahan mangda nglaksanayang sistem TPS 3R, tempat pengolahan sampah reuse, reuse, recycle, miwah TPST tempat pengolahan sampah terpadu. Tetujonnyane mangda tetegenan pengolahan nenten wantah katujuang ring TOS Center nanging kalimbakang imbang. Klungkung akan serius sekali terkait dengan penanganan masalah sampah, karena Klungkung salah satu daripada tujuan wisata dunia. Nah, karena itu, apabila Klungkung dalam hal program pengendalian sampahnya, maka harus didukung pula oleh anggaran. Karena itu, ke depan, saya juga akan menambah anggaran, baik itu dari APBD sendiri maupun dari permohonan untuk mohon dana BKK dari provinsi dan di tiga kabupaten kota yang ada, yaitu Kabupaten Badung, Kabupaten Gianyar, dan Kodya Denpasar. Nah, sehingga apa yang diharapkan ke depannya sesuai dengan teknologi yang sudah diterapkan ini, yang membutuhkan anggaran dan sumber daya manusia akan bisa benar-benar kita penuhi. Sehingga benar-benar puput masalah sampah di Kabupaten Klungkung ini, tidak lagi menyisakan persoalan yang menjadi keluhan masyarakat selama ini. Bahwasannya di setiap kecamatan, saya juga memberlakukan adanya TPS 3R dan TPST. Nah, ini juga agar jangan semua sampah-sampah yang ada di Kabupaten Klungkung ini berfokus ke sini. Tapi di kecamatan-kecamatan, di desa-desa, di kecamatan yang ada seperti di Dawan, kemudian di Nusa Penida juga, ini Banjarangkan, ini akan bisa, Klungkung juga ya, ini akan bisa dikelola di sumbernya, di desa masing-masing. Malarapan pamargi inucap paiketan dane mastikayang, Kabupaten Klungkung sida munggah dados wilayah percontohan pengelolaan sampah berbasis teknologi ring Bali. Bunga Widrayani, Bali TV.